Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamangala Mwinifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Zipani za ndale azilangiza kuthetsa mikangano pomwe chisankho cha chaka chammawa chikununkhira tsopano. Mtsogoleri wa dziko lino wati miyambo yachikhalidwe ndi ngodya zamphamvu zobweretsera umodzi mdziko. Ndipo mu nkhani zina nthambi ya Loans Board ayiwuza kuti ipeze njira zopulumutsira 160 million kwacha zomwe idapereka mowonjezera ku Millennium University. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, zipani za ndale mdziko muno azipempha kuthetsa kusamvana kumwe zili nako ponena kuti izi zitha kusokoneza kukonzekera kwawo pa chisankho cha chaka chammawa. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform NAP Benedicto Kondowe wanena izi ku Lilongwe pomwe amawunikira momwe bungwe lawo lithandizire pa chisankhochi. Brenda Kayo ali ndi nkhani yonse. Akondowe anadandaula kamba kaganizo la chipani cha Malawi Congress Party poletsa anthu omwe abwera kumene mu chipanichi kuti akayimire pa zisankho zomwe zikuchitika ku chipanichi ngakhale kuti bwalo la milandu likuyembekezera kugamula pa ganizoli. Iwo anati Amalawi ambiri ali ndi ufulu ovotera anthu omwe akuafuna, ndipo anati kuletsa anthu kuyimira nawo pa mpandowu ndi kuphwanya ufulu wa anthu kuvotera anthu omwe akuafuna. Nkhani yayikulu imene timakambirana ndiyonena kuti zipani zipereke mpata kwa onse amene ndikuthekera kuti akayime. Tinaonanso kuti zipani ndalama zimene atsogoleri amene akufuna akayime pa mpando azipereka ndi ndalama zochuluka kwambiri. Ndi njira imodzi imene imathandizira kuti anthu amene ndikuthekera koma ndalama alibe asakayime. Ndeti manena kuti zipani zivomereze kuti wina aliyense amene akufuna kuyima akayime. Polankhula pa zomwezi mkulu wa bungwe la Youth and Society Charles Kajoloweka wamemeza akuluakulu a ndale kuti awaganizire anthu achichepere mu ndondomeko ya zisankho. Iwo ati nkofunika kuti achinyamata azipereka maganizo awo pa nkhani za ndale komanso kuti zoyankhula zawo zizimveka ndi kuwerengedwa. Pomwe amakhazikitsa chisankho cha chaka cha 2025 bungwe la Malawi Electoral Commission linapempha amayi komanso achinyamata kuti adzayimire mu zisankho zikubwerazi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati miyambo yachikhalidwe ndi ngodya zamphamvu zobweretsera umodzi komanso chiyanjano mdziko. Achakwera ayankhula izi pa mwambo wa chikhalidwe cha ngoni wa umthetho omwe unachitikira m'boma la Mzimba. Kumwambowu kunali khamu la wanthu lomwenso limakondwerera kuti mfumu yawo inkosi ya makhosi Mbelwa 5 tsopano yakwanitsa zaka 10 ikulamulira. Feston Malekezo anali konko. Kumwambowu kunabwera anthu mazana umene unachitikira pansi pa phiri la Hora ku Mzimba. Achakwera anati boma lawo likugwiritsa ntchito ulimi, zokopa alendo komanso za migodi kufuna kupititsa patsogolo chitukuko m'dziko la Malawi. Iwo anati chikhalidwe chili pansi pa zokopa alendo kotero kuti mwambowu unali ofunikira kwambiri. Miyambo ngati yotibweretsa Malawi pamodzi komanso ngakhala alendo akunja pamodzi kusangalala nafe ndi miyambo imene imaonetsa kufunikira kwake monga kwa mutu wa msonkhano wa lero. Umodzi ngati dziko kuti tikhoza kuyendera limodzi nkumapita mtsogolo tili ndi masomphenya amodzi. Kenaka mtsogoleri wa dzikoyu wasimikizira anthu a mboma la Mzimba kuti apitirira kuwathandiza popereka ntchito zosiyanasiyana kuphatikizirapo za AIP. Mawu ake inkosi ya makhosi Mbelwa yachisanu inatsindika zoti chikhalidwe chofunikira kwambiri chimene chimathandizira kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Kenaka mfumuyi inati bomali lili ndi miyala ya mtengo wapatali imene ngati boma ingagwiritse bwino ntchito litha kutukula anthu anderali komanso dziko lonse. Kenaka Ambelwa apempha anthu ochita ndale kuti azipanga ndale zimene zili za mfundo osati kusogoza zokangana pamene chisankho cha 2025 chili kudza. Poyankhulapo nduna yoona za umodzi komanso chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda anati mwambowu ndi ofunikira kwambiri popeza kuti umabweretsa mtendere komanso kukopa alendo. Mfumu yayikulu ya ngoni ku South Africa Misuzulu Kezulitini inayimiridwa pa mwambowu ndi malume wawo Prince Zebron Zulu. Mkazi wa mfumuyi nawo anali nawo pa mwambowu. Inkosi ya makhosi Mpezeni ya ku Zambia komanso inkosi Zulugama ya ku Songea ku Tanzania
nawo anayimirira anthu a m'mayiko awiriwa. ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas ku Blantyre anachita ulendo wa ndawala pofuna kupeza 30 million kwacha yothandizira nzawo Fortune Milanzi yemwe ali ndi vuto la plastic anemia mchingerezi. ulendowu unayambira pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mpaka mu tawuni ya Blantyre ndi kubwereranso ku Mubas. mtsogoleri wa ophunzira pa sukuluyi Gershom Nyirenda wati Milanzi wakhala akudwala kuyambira chaka chatha ndipo ndalamazi zithandizira kuti akapeze thandizo mdziko la India. mtolankhani wathu Deborah Madeya anali konko ndipo analankhula ndi Nyirenda motere. Tapanga organize big walk ndicho linga chona kuti tipangeleze ndalama zokwana 30 million kuti mthandize mwana wophunzira pa Mubas nzathu amene zake ndi Fortune Milanzi anapanga diagnose ndi aplastic anemia pa kayankhula biological ndikuti kukanika kwa mabody marrows panga produce ma red blood cells ndi ife ngati skulu natwa kuti chabwino kuti mthandize nzathu nditapanga big walk imene kuti pangeleze ife ayesalasi tagwirizana tikuyenda ndi ma class rep amene tapereka ma classes kuti anthu amene afuna pange contribute ndalama akupereka taona ma classes anapereka ma 40,000 ena ma 30,000 amene ma 20,000 imene tikupasa chilimbikitso kuti manchete ngati amene akuthandiza kuti ndalama zija mwina tawakwanirisa mwachangu komanso tikambaso ndi anthu ena amene kutinso abwereso athandizire amene tikukhulupirira kuti kaya kubomako kaya makampani ena ndi amene tawalembera kuti mwina abwera pafupi ndi kutithandiza. ifeyo ngati Mubas ana sukulu pa Mubas tiwonse ndi family imodzi timatengana ngati munthu umodzi ndi chifukwa cha chimenecho timakhulupirira zimenezo komanso Mubas ndi sukulu imene imalimbikitsa umodzi kwambiri ndi fana sukulu timakhulupirira kuti pa masata akakhala ndi vuto ifeyo tibwere pafupi timuthandize kuti nayonso abwerenso pa sukulu imodzi kuti akwanise masomphenya ake amene ali pa moyo wake. kusagwiritsa bwino ntchito njira zamakono za ulimi akuti ndi komwe kukupangitsa mayiko ambiri mu Africa kuphatikizapo Malawi kumakumanabe makamaka ndi vuto la njala nthawi ndi nthawi. mkulu wa bungwe la Food, Agriculture and Natural Resources Policy Analysis Network Francis Hale ndiye yemwe wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pofotokoza za msonkhano waukulu okhudza ulimi ndi zakudya omwe uchitike kuyambira pa 6 mpaka pa 9 mwezi uno. Rebecca Chimcheka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Fale Banda. malingana ndi Hale, mayiko akuyenera kusintha kapangidwe ka ndondomeko za ulimi kuti tsopano azigwiritsa ntchito njira zamakono. ndipo mlembi woyang'anira ntchito za mthirira ku nduna wa zaulimi Geoffrey Mamba wati msonkhano ndi ofunikira kwambiri ndipo uthandiza dziko lino kupeza ndondomeko zothandizira kutukula ulimi. panopo ndikhoza kutsimikiza kuti nthaka yathu ndionena kuti yambiri siri yoyenera kuti ikhoza matutsa zakudya zokwanira. so tiyenera kuonetsetsa kuti kodi ndi njira ziti zimene tingatsate kuti tizilimbikitsa fertilizer kapena kwina tizilimbikitsa manyowa. ndi zimenezi zonena kuti anthu ayenera kukambirana bwinobwino komanso pali njira zina ngati zoti kodi tingachulukitse bwanji zakudya zathu muno. ndiye mukhoza kuona kuti boma labwera ndi program ya mega farms. ma mega farms ndiwo tapanga alimbikitsa alimi amene ali a business commercial farmers kuti akhoza kutithandiza kuti tizikhala ndi chakudya chokwanira. ndipo mkulu woona zakafukufuku ku bungwe la National Planning Commission Andrew Jamali wati msonkhano wafika nthawi yake ndipo Malawi ikuyenera kupindula kuchoka kuzokambirana zomwe zithandizira kufikira ndondomeko ya chitukuko ya dziko lino ya 2063. ku Africa kunoko kumbali ya kuno kumwera tikukumana ndi zovuta zambiri. ma El Niño ali nkati chuma chathu chikhanga chikuvuta ndi zofunikira kwambiri kuti tizikhala tikugawana nzeru ngati mayiko a mu Africa kuti kodi kumbali ya zaulimi tingachite bwanji kuti titukule ntchito za ulimi komanso tikhale ndi chakudya chokwanira tizidalire patokha molingana ndi masomphenya amene tinawo ku Africa kuno agenda 2063 komanso kwathu kuno Malawi 2063 pamene tikuyang'anana ndi kuti dziko lathu likhale lozidalira pachuma moving pamene tikupita kutsogolo. akatswiri ochokera mayiko siyanasiyana akhala nawo pa msonkhanowu. ululu wa vuto la njala utha kuchepako kwa manja ena kwa mfumu yayikulu Ngabu ku Chikwawa pomwe analandira thandizo la chimanga atakhudzika ndi mphepo ya El Niño. nduna ya zamadzi komanso ukhondo a Abilemiya ndi yomwe yapereka thandizoli. Amiya ati bungwe la Muslim World League pansi pa ndondomeko ya Drought Disaster Rapid Response Program ndi lomwe linawathandiza. zambiri mu ripoti ili la Luweleni Mpasa limene wawerenga ndi Jonah Pankuku.
ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Chikwawa Mkombezi anati ndondomekoyi ikutsimikiziranso kudzipereka kwa boma poonetsetsa kuti Amalawi wonse ali ndi chakudya chokwanira. Tiyena kwathokoza His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuti atithandiza ndi ufa kudzera mu organization ya Muslim World League and atithandiza kuno Mkombezi, Chikwawa South, Nsanje South, Nsanje West, Nsanje Central, Nsanje North kuti anthu athu pese chokudya chifukwa mwene mukuonera chifukwa cha ma cyclones alepera kulima and zinthu zonse zinapita ndi madzi komanso pakati pano chifukwa cha ma flood amene akuchokera ku nyanja akatsegula magate barrage yathu nekuti koseko pangidwa flood and akulepera kulima pakati pano amapanga winter cropping koma zalepereka netingothokoza president kuti atiganizira kudzera kwa Muslim World League anthu athandizika and mwene mukuonera anthu asangala kwambiri. Patrick Maglasi ochokera mmodzi mwa Mpheza mfumu yaikulu Ngabu alandira nawo thandizoli ndipo anayamikira motere. Tikuthokoza kwambiri kuti ifeyo pamene talandira nafenso tikayitema kwambiri nsima ndipo tikuthokozanso kuti zimene zizo adzatichitirenso mayi bidamia ndi amene akwapempha. Mvula inachuluka kwambiri zokudya zathu zidakokoleka ni madzi oti anthu tidalima kuganizira kunena kuti tikolola zambiri koma zinalepereka chifukwa choti madzi anachuluka kwambiri. Pafupifupi manja 3000 ndomwe apindula ndi thandizoli atakhudzika ndi mphepo ya El Nino mbuyomo. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya Public Accounts yauza nthambi yobwereketsa ndalama msukulu za ukachenjede ya Loans Board kuti ipange chilichonse chothekera kupulumutsa 160 million kwacha yomwe idapereka moonjezera ku Millennium University. Mkulu wa nthambi ya Prince Pwetekere wauzidwa izi pomwe anakaonekera ku komiti. Rebecca Chimcheka walemba ripoti lomwe wawerenga Elvis Howahowa. Malingana na Pwetekere, nkhani ili kale mu ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ku nduna ona za malamulo. Ndipo apolisi ofufuza nkhani zokhudza zachuma akuizukuta kale nkhani. Ife tinabwera udzakambirana nkhani ziwiri zitatu zimene a national audit anaziona kuti zinali zolakwika mu chaka cha 2016, 17, 18 zafika 2020 pamene ngakhale anthu amene ali ku management panopo nda board amene akuyendetsa board panopo mudalibe. Ndeti mazankha nkhani zimenezo zimene a national audit adaziona ndiye takambirana kauzidwa kuti tibwerere tidzachitobweranso tidzalongosole bwinobwino kuti zidali bwanji. Koma apa mpando wa komiti olondoloza za nkhanizi ku nyumba ya malamulo a Mark Bottomani auza bodi kuti ichite chilichonse chotheka kuti ndalamazi zibwezedwe chifukwa chakuti zatenga nthawi. Kumana ndi a Loans Board chifukwa panali mu nkhani zingapo makamaka zitatu zimene zinaoneka mu report ya Auditor General limene limafuna kuti ayankhe. Then nkhanizi makamaka zikulu zinali nkhani monga ngati akuluakulu aku Loans Board kuchokera mu 2017 kuzafika 2021 amagwirizana mwachinyengo ndi officials aku Millennium University kuti kumalipirira ma students amene sanali pa ndondomeko yoti atha kumalandira ndalama zimenezi. Then ndalama zimene zinafika ufupi 160 million kwacha. Bodi ikufuna kulondoloza chigamulo chimene bwalo la milandu linapereka zokhudza kampani ya Stansfield Motors imene ikuyenera kubweza ndalama zokwana 22 million kwacha. Tipitiriza kukupatsalani nkhanizi zikatha izi. Season, enjoy the best football moments with your hashtag BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. I want it all. 75 days since the last day of last season,
We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the racer, now play the baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. kupitirira ndi nkhani zathu m'mauno gulu lina la atsikana ku mzuzu layamba ntchito yophunzitsa anthu omwe ali m'madera momwe kumachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi pafupipafupi pa zakuopsa kwa kusintha kwa nyengo. Gulu lina likufuna kufikira mabanja 10,000 ku madera a Chiwavi, Chiwanja, Masasa ndi Salisbury Line. Sam Kalimira akufotokoza. Potsogolera atsikana anzake Margaret Kunyengana anati adaganiza zoyambitsa ntchitoyi ataona kwena kuti anthu ambiri mu mzinda wa Mzuzu akumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ngati kusefukira kwa madzi, kukoloka kwa nthaka, kugumukira kwa zipupa komanso kutentha. Akunyengana anena kuti gulu lawo sikuti likungophunzitsa anthu za kuyipa kwa kusintha kwa nyengo komanso kuti likupereka mbande za mitengo zoti anthu adzale ku nyumba zawo. Pali paine palinso cassius komanso pali ma fruit trees ngati mapera. Mitengo imeneyi tikufuna kuti anthu adzale m'manyumba mwawo osati kumunda koma pa nyumba, chifukwa ngati mmene kulili kuno ku Salisbury Line nyumba ndi zapafupi kwambiri ndi nthawi yotentha ija anthu andithu amavutika kwambiri, ndi at least akakhala ndi mtengo pa khomo nthawi yotentha kwambiri ija uwathandizira. Komanso iyoyo ngati ya mafruits iwathandizira kuwapasa mafruits. Komanso nthawi ya mvula doti kwambiri kuno kuli manyenyeka, tikapasa mitengo ndikudzala pakhomo panja iwathandizira ndithu kuti doti likhale lolimba kukhala kusintha kwina kwake. Iwo anena kuti gulu lawo likumanabe ndi omwe angalithandize kuti afikire mabanja okwana 9,000 amene padali pano sadafikiridwe ndi ntchitoyi, kamba kuti gulu lawo langofikira mabanja 1,000. Mmodzi mwa atsogoleri akudera kudera la Salisbury Line Awile Jumbe anayamika atsikana awa kamba ka ntchitoyi yomwe akuti ithandizire kunena kuti chilengedwe chibwerere mu mzinda wa Mzuzu omwe unkatchuka kuti mzinda wobiriwira. Kuno kumavuta kwambiri, kumakhala matope, madzi osefukira, ndiyeno kumakhala kosowesa mtendere. Mitengo imene itithandiza kuti ikamwa madzi pansi apa msisi ujeni matope azikhala kuuma, madzi sakhalaso za ikhala mbiri yakale yoti kusefukira kwa madzi. Posedwa apa mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomezani Nyasulu adachenjeza anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu kunena kuti asamadule mitengo asadatenge chilolezo kuchokera ku khonsolo. Bungwe la Chewa Heritage Foundation tsopano latsekulira malo ake omwe lidapeza mmodzi mwa msampha mfumu yayikulu Chadza ku Lilongwe. Wapanga wa bungweli a Stanley Kaira wati ndi wokondwa poti malowa adapezeka kudera komwe kuli makewana. Esnat Tembo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Akhaira ati malowa akhala ochititsa kanso mu zaka zikubwerazi poti iwo akufuna kumanga museum ya Chewa komanso maofesi. Tidzapereka dzina lotchedwa kuti Chewa Cultural Tourism Center. Chifukwa malo ano padzakhala zambiri zochitika za Chewa. Napoleon Zomwe omwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu ati izi nzofunikira kwambiri chifukwa zimathandiza kubweretsa anthu pamodzi. Mwambo umenewo ni wofunika kwambiri chifukwa ulubweretsa mtundu wonse wa anthu pamodzi. Popeza mtundu wosakhala pamodzi ulibe mphamvu, ndiye pamene anthu akubwera pamodzi ndoti tsopano zina zimene zidayiwalika
pamakumbusana pa nthawi ngati inoyi. bungwe lilati likufuna ndalama za nkhaninkhani kuti likwaniritse kupanga zomwe akufuna pamalopa. mtsogoleri wa mpingo wa St Peter CCAP pansi pa sinodi ya Blantyre mbusa Colin Mbawa walimbikitsa anthu kuti ayike chidwi chozama posanthula mawu a Mulungu. Mbawa ati mawu a Mulungu ali nkuthekera kopereka ena mwa mayankho amavuto monga nkhawa, kudzimangirira komanso kusowa mtendere, zimene akuti zikukhudza ndi kusokoneza miyoyo ya anthu ochuluka. Iwo alankhula izi pamwambo wapadera opereka masatifiketi kwa akhristu 16 amene amaliza maphunziro akusanthula baibulo pansi pa sukulu ya Veritas College. Thomas Chilaya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Chihana. Mbawa anatsindika za mphamvu yomwe buku loyera lili nalo posintha nyengo za wanthu, ponena kuti ziphunzitso zake zili ndi chinsinsi chothetsera mavuto ambiri amene Amalawi akukumana nawo. Utumiki wa Veritas kwa ifeyo pano pa St Peters tawona kuti ndi utumiki wofunikira kwambiri, makamaka poganizira za sogolola mpingo komanso sogolola uthenga wabwino. Uthenga wabwino nthawi zina zache tauchita misehando chifukwa chakuti wagwera m'manja mwa anthu amene akuganiza kuti amalimvesa Bible, akuziwa, koma zimakanika kuzindikira kuti kodi mawuwa akutanthauza chani, kapena akuchokera pati, kapena cholinga choyambirira, kapena context yoyambirira ya mawu amenewa inali chani. Ndipo mapeto pache upeza kuti mauthenga akungosokonekera to a point yakuti anthu ena m'malo kuti akamvesese za uthenga wabwino amamva za chilendo. Ndiye tinaona ngati kuti Veritas imathandiza kwambiri kuwaphunzitsa anthu maziko kapena magwero authenga umene walembedwa m'buku lina lililonse. Mmodzi mwa ophunzira omwe amaliza maphunziro wa Benson Msisya anawunikira za momwe maphunzirowo akhudzira moyo wawo. Munthu wakhala mtsogoleri ndi kale umata kuphunzira Bible, kumalalikira, kumatumikira, koma umakhala kulalika pamwamba. Koma once ukakhalidwa wabwera ku Veritas imayamba kukusula, kukuunikira kuti ukamalalikira umaona kuti uthenga umenewo analemba ndani. Mwambowu unakondwerera ophunzira amene amaliza maphunziro awo posanthula baibulo mozama kudzera ku Veritas College. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Zipani za ndale azilangiza kuthetsa mikangano pomwe chisankho cha chaka chamawa chikununkhira tsopano. Mtsogoleri wa dziko lino wati miyambo ya chikhalidwe ndi ngodya za mphamvu zobweretsera umodzi mdziko. Ndipo munkhani zina nthambi ya Loans Board ayiwuza kuti ipeze njira zopulumutsira 160 million kwacha zomwe idapereka ku Millennium University. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.